Jika kalian menyadari, ternyata ada satu hewan yang menjadi simbol pemalas. Jika kalian pernah menonton film Ice Age, karakter bernama Sid pasti sudah tidak asing di telinga. Salah satu tokoh utama yang membuat perjalanan Manny, Diego, dan Sid menjadi sangat menarik dan penuh lelucon. Karakter Sid yang sebenarnya adalah seekor hewan bernama kungkang. Hewan yang sering dijadikan simbol kemalasan ini mungkin terlihat seperti makhluk yang enggan beraktivitas, tetapi sebenarnya ia adalah contoh luar biasa dari adaptasi evolusi yang cerdas. Dalam dunia yang penuh dengan hewan cepat, seperti citah atau elang yang memangsa dengan kecepatan tinggi, kungkang memilih pendekatan yang jauh berbeda. Mereka bergerak lambat, bahkan sangat lambat. Keunikan ini memunculkan kesan bahwa kungkang adalah hewan yang pemalas. Padahal, perilaku tersebut adalah kunci kelangsungan hidup mereka di alam liar. Secara ilmiah, lambatnya gerakan kungkang dipengaruhi oleh metabolisme tubuhnya yang sangat lambat. Kungkang hanya bergerak sekitar 0,27 km per jam, membuatnya dinobatkan sebagai mamalia paling lambat di bumi. Kecepatan lambat ini sebenarnya merupakan salah satu bentuk pertahanan diri. Dengan bergerak perlahan, kungkang menghindari perhatian predator yang seringkali mengandalkan gerakan sebagai tanda keberadaan mangsa. Gerakan lambat kungkang juga membantu mereka berbaur dengan lingkungannya. Bulu kungkang seringkali ditumbuhi alga hijau, yang membuat mereka dapat berkamuflase secara alami saat bergelantungan di pohon, menyatu dengan daun dan ranting di sekitarnya. You take care of your brother now. Mama's gonna be right back. Mama's coming, baby! Gotcha! What did I just tell you, kids? Kehidupan sehari-hari kungkang tampak seperti tidak ada hal yang mendesak. Buktinya, mereka menghabiskan sekitar 15 hingga 20 jam sehari untuk tidur, dan waktu yang tersisa sebagian besar digunakan untuk bergantung diam di atas pohon. Bahkan ketika mereka harus turun ke tanah untuk buang air, itu hanya terjadi sekitar seminggu sekali. Mereka melakukannya dengan sangat perlahan dan hati-hati. Sebagian besar waktu mereka dihabiskan di pohon-pohon tinggi di hutan hujan tropis Amerika Selatan dan Tengah, seperti di negara-negara Brasil, Kolombia, dan Panama. Apa yang membuat kungkang tampak sangat malas sebenarnya adalah strategi bertahan hidup yang sangat efektif. Kungkang memakan daun-daun yang rendah nutrisi, sehingga mereka tidak bisa membuang-buang energi untuk bergerak cepat. Sistem pencernaan mereka yang lambat memerlukan waktu hingga sebulan untuk mencerna satu porsi makanan. Hal ini menyebabkan mereka harus menghemat energi sebanyak mungkin. Jika kita bandingkan dengan mamalia lain yang makan lebih banyak dan bergerak lebih cepat, kungkang harus meminimalkan energi yang dikeluarkan setiap harinya hanya untuk bertahan hidup dengan sumber makanan yang terbatas. Beberapa penelitian ilmiah mendukung fakta bahwa kungkang adalah contoh hewan yang benar-benar beradaptasi dengan baik terhadap lingkungannya. Penelitian dari National Institute of Health menemukan bahwa metabolisme rendah kungkang membantu mereka bertahan hidup di lingkungan tropis yang tidak selalu menyediakan makanan berlimpah.
Dalam ekosistem seperti ini, kungkang lebih memilih untuk mengonsumsi daun-daun tertentu yang tidak mudah dicerna jika dikonsumsi oleh hewan lain. Namun kungkang berbeda, dengan sistem metabolisme yang dimilikinya, kungkang mampu mencerna daun-daun tersebut secara efisien. Sebuah studi lain yang diterbitkan dalam Proceeding of the Royal Society menyebutkan bahwa kungkang memiliki suhu tubuh yang lebih rendah dibandingkan mamalia lain, dengan kisaran antara 30 hingga 34 derajat Celcius. Karena itu, kungkang harus menjaga tubuh mereka untuk tetap hangat, tetapi mereka melakukannya tanpa banyak mengeluarkan energi. Mereka sering terlihat berjemur di bawah sinar matahari atau bergelantung di dahan pohon untuk menjaga suhu tubuhnya agar tetap stabil. Dengan demikian, daripada menggunakan energi untuk menghasilkan panas tubuh, mereka akan memanfaatkan lingkungan untuk menghangatkan diri. Kemampuan kungkang untuk bertahan hidup dengan energi minimal tidak hanya membentuk reputasi mereka sebagai hewan pemalas, tetapi juga memberi wadah penelitian lebih lanjut dalam ilmu biologi dan ekologi. Para peneliti tertarik dengan cara kungkang menghemat energi dan mengoptimalkan metabolismenya, serta bagaimana strategi tersebut dapat diterapkan untuk memahami lebih dalam tentang bagaimana makhluk hidup beradaptasi dengan kondisi ekstrim. Bahkan ada beberapa penelitian yang mendalami potensi aplikasi medis dari metabolisme kungkang, seperti bagaimana sistem tubuh mereka yang lambat dapat memberikan wawasan dalam mengatasi penyakit yang terkait dengan metabolisme pada manusia. Selain itu, kungkang juga memiliki sistem kekebalan yang sangat efisien. Sebuah studi yang dilakukan oleh Smithsonian Tropical Research Institute menunjukkan bahwa meskipun bergerak lambat dan tampaknya tidak aktif, kungkang jarang sekali terjangkit penyakit yang serius. Para ilmuwan menemukan bahwa kungkang memiliki bakteri dan mikroorganisme unik di bulunya yang dapat melawan beberapa jenis parasit dan mikroba. Hal ini juga mendukung teori bahwa perilaku malas mereka adalah bagian dari strategi secara keseluruhan untuk bertahan hidup dalam lingkungan yang penuh ancaman. Pada akhirnya, apa yang tampak sebagai kemalasan, kungkang sebenarnya adalah bentuk kecerdasan alam. Kungkang telah berevolusi untuk hidup dalam keseimbangan sempurna dengan lingkungannya. Mereka tidak perlu mengejar mangsa, melawan predator dengan kekuatan, atau bermigrasi jauh untuk mencari makanan. Sebaliknya, mereka memanfaatkan setiap aspek dari lingkungannya secara optimal. Dari daun yang mereka makan, hingga pohon yang mereka gantungi, dan bahkan sinar matahari yang mereka gunakan untuk menjaga suhu tubuh. Mereka adalah bukti bahwa malas bukan berarti tidak efisien, melainkan cara yang paling cerdas untuk bertahan hidup. Jadi, ketika kita melihat kungkang yang tampak malas bergelantung di pohon selama berjam-jam, kita sebenarnya sedang menyaksikan salah satu contoh terbaik bagaimana alam mengajari kita untuk hidup hemat energi dan tetap bertahan dalam kondisi yang sulit. Kungkang tidak hanya sekedar simbol kemalasan, tetapi juga simbol dari adaptasi luar biasa dalam ekosistem yang penuh tantangan.